ថាក្មេងពេលមួយនឹងវាតំណាងឲ្យគណៈបក្សនរោត្តមរណរដ្ឋដល់តែខ្ញុំមើលទៅម៉ែអានេះប្រើពាក្យសម្ដីថាតាំងពីចំណងនោះវាចេញមកប្រឆាំងខ្ញុំថាមិនអាចធ្វើតាមជំហានគីងគក់ដោយអ្នកដឹកនាំមកថ្ងៃទេបើខ្ញុំចង់ប្រើពាក្យថាយើងតាមជំហានគីងគក់ខ្ញុំមិនប្រើជំហានលោកផ្លោះជំហានយៈជំហានតម៉ៃអីទេ មើលបើកមើលកុមារពេជ្រទីនេះគឺសម្ដីអានេះឆ្លើថាអូសម្ដេចគុំព្រះអើយចឹងបានចឹងគឺលោកកឹមសុខដែលជួយមកពីគណៈបក្សនរោត្តមរណរដ្ឋក្នុងកិច្ចការយុវជននារីជនរីភ្នំពេញហើយសូមគោរព សូមគោរពជាទីសក្ការៈចំពោះព្រះមហាក្សត្រព្រះមហាវីរៈក្សត្រសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះអ្នកដែលចង់កម្មមើលមើលចរិតរបស់ចំពោះអ្នកចូលរួមទាំងអស់ខ្ញុំគឹមសុខសូមបញ្ជាក់ថាគោលការណ៍គណៈបក្សនរោត្តមរណរដ្ឋគោលនយោបាយយុវជនគឺជាគណៈបក្សនរោត្តមរណរដ្ឋគណៈបក្សនរោត្តមរណរដ្ឋមិនយកយុវជនសម្រាប់ធ្វើអាជីវកម្មនយោបាយឲ្យក៏មិនបង្ខំយុវជន ឲ្យតើតាមជំនាញគីគូនៃមេដឹកនាំបច្ចុប្បន្នហើយគណៈបក្សនរោត្តមរណរដ្ឋសូមបញ្ជាក់ថាចូលបានថានេះគឺយើងប្រឆាំងខ្ញុំតាំងពីនរោត្តមរណរដ្ឋនៅជាសម្ព័ន្ធភាពជាមួយខ្ញុំបាទលោកកឹមសុខកាលពីម្សិលមិញនេះលោកហ៊ុនសែនបានហៅលោកថាជាក្មេងពាលបាទតើអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនហៅនេះវាជាការហៅត្រឹមត្រូវដែរទេលោកជាក្មេងពាលមែនដែរទេលោកកឹមសុខបាទ យើងកំនាំគ្នាចាញ់បោកលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនស្ដាប់គាត់និយាយមួយប្រាវគឺគាត់បំភាន់ច្រើនសាច់រឿងណាស់មែនតើគាត់ហៅខ្ញុំក្មេងពាលហ្នឹងណាដើម្បីឲ្យខ្ញុំឆ្លើយឆ្លងជាមួយគាត់ត្រឹមតែរឿងកំប៉ិកកំប៉ុកខ្លួនកុំឲ្យខ្ញុំនិយាយឆ្លើយឆ្លងជាមួយគាត់អំពីរឿងជាតិជាពិសេស កុំឲ្យខ្ញុំជំរុញគាត់ដដែលបាទអំពីការប្រកួតប្រជែងត្រឹមត្រូវមួយអញ្ចឹងហើយបានជាគាត់ធ្វើខឹងច្រឡោតឌីលប្រមាទខ្ញុំថាជាក្មេងពាលហ្នឹងប៉ុន្តែយើងទាំងអស់គ្នាកុំចាញ់បោកល្បិចកលនយោបាយនេះរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនតែពិតទៅគាត់ខឹងមែនគាត់ខឹងទី1ហើយមកឌីលខ្ញុំថាក្មេងពាលកែមិនឡើងហ្នឹងណា គឺជំនួសឲ្យចម្លើយដែលគាត់មិនហ៊ានឆ្លើយនឹងខ្ញុំអំពីការបបួលបើកឲ្យមានការប្រកួតគ្នាគាត់គ្មានអ្វីឆ្លើយនឹងខ្ញុំហើយដូច្នេះហើយក៏បញ្ចេញកំហឹងជាសាធារណៈមិនចេះខ្មាស់គេឯងថាខ្ញុំក្មេងពាលអញ្ចឹងទៅយើងចាំបានទេកាលពីថ្ងៃទី 16 ខែសីហាឆ្នាំ 2020លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនហ្នឹង ជាអ្នកបបួលខ្ញុំឲ្យទៅប្រកួតដឹកនាំបាតកម្មនៅប្រទេសកម្ពុជាគាត់ថែមទាំងថាយកយន្តហោះមកដឹកខ្ញុំហើយអះអាងថាមិនធ្វើអីខ្ញុំទេមកដល់ពេលនេះខ្ញុំនៅតែរង់ចាំយន្តហោះរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយមកដល់ពេលនេះទៀតខ្ញុំបានចេញឃ្លីបមួយប្រាប់ទៅលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនថាមិនចាំបាច់ឲ្យគាត់ពិបាកយកយន្តហោះមកដឹកខ្ញុំទេសូមតែមួយករណីគត់ ទុំលាក់ចោលនៅបົດចោតប្រកាន់ទាំងអស់ដែលមានមកលើរូបខ្ញុំទៅខ្ញុំរៀបចំខ្លួនទៅប្រទេសកម្ពុជាវិញហើយធ្វើសកម្មភាពស្របច្បាប់ជាមួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវធ្វើបាតកម្មធ្វើបាតកម្មស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងដើម្បីទាមទារការស្ដារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងរងយុត្តិធម៌សង្គម ខ្ញុំបានរំលឹកគាត់ម្ដងហើយម្ដងទៀតក៏ប៉ុន្តែគាត់គ្មានអីឆ្លើយហើយគាត់អត់ហ៊ានឆ្លើយមិនដឹងឆ្លើយថាម៉េចជាជំនួសមានតែដៀលថាខ្ញុំជាក្មេងពាលអានឹងចំណុចទី1ចំណុចទី2យើងមិនគួរចាញ់បោកលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនទេលោកហ៊ុនសែនតាមពិតទៅគាត់ពិតជាពិបាកឆ្លើយនឹងខ្ញុំពេករហូតដល់គាត់តាមខ្ញុំមើលសេចក្តីថ្លែងណា ទៅស្រាវជ្រាវឡើងវិញអំពីសកម្មភាពនិងការធ្វើនយោបាយរបស់ខ្ញុំតាំងពីអតីតកាលកាលនៅយុវជននោះហើយគាត់ទំនងជាឃើញច្បាស់ពីរបាទជាគាត់មិនហ៊ានឲ្យខ្ញុំចូលប្រកួតច្បាស់ទី1ខ្ញុំនៅជាមួយនរណាក៏ដោយ
nơi chưa môi xong đạch krom prea cả đôi nơi chưa môi nâng dụ vụ chuẩn nế krom lục mẹn nà cả đôi nơi chưa môi nẹ nà cả đôi bì môn nơi chưa môi lục xuất đi nà ấy cả đôi nơi chưa môi nẹ nà có khiếm tay anh ta miên chung hoa xa mà ở đấy rô quân lư nơi khnông cá dốc nế lục nè dù ra mân trai hôn xanh ọt miên cho chanh ọt miên cho nhóm ấy. Bị pro khiếm đang cho bác thả lục nè dù ra mân trai hôn xanh cư chi chôn cung bên đi mình mên chôn bởi chia thật bắt tay là nóm phá bởi dõi đó bởi tay Campuchia đi bây giờ hỏi cho ba rồi bác giống nâng và lúc cấm sóc chủng đất này hơi đại lục hôn sàn có thà lục nâng chỉ không mình trả lời ta hơi đại lục này dây thà đào xa tại sầm đại krom prea prao không mình trả lời không mình biên này hơi đại thua ao sầm đại krom prea nâng rồi liệt chẳng bạ hơi sự cút từng khuôn từ tiệt tại chủng đất này trăm trừ đào ở biệt nà đại tử lục cấm sóc muốn nâng trả lời sầm nuốt khi sâu mình chạm mùi tiệt đại thà lục này u ram tại hôn sàn thạc trong khi mình bia cài mặt lãng nếu trong thạc quật đăng chụp bác nà trong miên chụp hò môi đã lục này dụ rằng mình rời hôn xanh quật ốc hơi quật khá tiệt cứ chụp hò nây ca rụp rùm nẹ đà miên nâng nây ca bởi chết thật bà tay hay đối với bạn chị quật tổ quà hò rùm lực ca bì chân nằm bì bòn bằng bày lãng vậy nhé chị bì xe bê nông khiom chi ảnh nụ bật thiên dụ với chân này cả nạ bạc nà rụt đòm ra nà rết nà tụ tàng bà tế nâng chìa bà thiên dụ vị chôn nâu rì chân ní phân nông bình hãy đọc với bạn chỉ quát quát có cài rừng nâng ấy bì bùa quát đăng chụp bác nát tha bê nụ cư miên tài khí nhóm tì đã bình chốc bình chôn xâm đại krom prea nổ rô đoàm ràn đất áo phương nổ dụ bài rô bùa bà sân ba lục môn xa nông đô nâu rẹ xa tục nây bộ đầm miên đại khí nhóm nị dây ông bì ca rô bùa nâng bà man bì rôi át tập bọc đại sai nơi việt triệu sầm bọc không mồm là bảy á cả nông rùa rùa không nia làng vậy hai khi ông ban đau hiểu ba thoại sầm đại cầm bẹ thà treo tại rùa rùa bỏ ăn á từ bố á rì rè có bàn tay cày máu bỏ ăn ban tam khi ông đại ông pin hiểu bài rùa rùa hai men tế nó khi ông để dây đau bao chùm ho mũi chót thà pê nua muốn trai cho anh có buộc cả nạn tạm nó rùa đom ra là đất ăn miên nè na yol sọp nên cũng đất rò bạc trong đang nghe bạn đã khiêu bình dối xâm đại cổ bệnh dù dù bảo ông tám bảo ông thương dù bài rùm rùm đại rồi hốt đó bảo ông tám khi ông tha bảo chàng bàn ấy ai tại lúc cầm sốc khá lúc xâm ràng xì rùm rùm kia bảo ông ta thua tại bảo thiên kia tì dù mùi cháu cả bàn này cùng nứt đầy ca để khi ông thua ca rùm rùm này mùi vì bằng to rồi hốt mà đau tên bạc chạm bàn cái lấy nâng hai đầy lúc này dù ra mà tay hôn sáng còn ảnh hiện dây tam bất tớ còn quạt đi chân ăn tí bọn đập bầm bấy nóng còn sắp ạ cả lấy nâng tay tại mình hiên đi dây nâu à vấy đáy đó khi bàn thuế hai cứ chỉ giúp tư vị trí này dù bái bạn bì bọn đập bầm bầy xong tốt bì bọn bầm bầy tại khi bàn thuế hai thuế ai lúc này dù ra mình trai hôn sáng lục bình múc bế nô lục tăng xa ra khi em thuộc bàn xong khi nâu The Cambodia Daily mà đó khi em tu xong đáy cổng trẻ nâng khi em tha cả nạ tạm bầy cái nạp bạc xong rằng xì bên nụ cái nạp bạc sân thị mà nụ nâng cái nạp bạc nổ đoàn bà nà rừng bởi cái nạp bạc nà mùi nâu cơ rào rung vông để cao rụp rôm cái nạp bạc nâng nâng chiên tự đo cao rô lìa vậy hãy tu bà ông tiết thật bởi sân chì cái nạp bạc bà ông nâu cơ rào cao rụp rôm cái nạp bạc bà ông nâng rô lìa chạp tôi đã dân khơi như thế hãy kìm tu bà ông tiết để chạp bì bọn bẩm bấy nâng á thà bà sân bà ông mình xoay rô cao rụp rôm thế cái nạp bạc bì tiết kê nâng rụp rôm khí hai bóng cha mẹ cứ nằm muốn cả bọc nào cho nằm bì bọn đọc bày khơi miên cả rụp rùm khiến nằm muốn cả bọc nào cho nằm bì bọn đọc bày tại đòi xa khi ông thế khi ông mình thả đòi xa khi ông thế bởi đã khi ông bàn chấp đàm thuê rương nụ phóng phóng mẹn tên ở bên nụ bọn ta nẹ đã chìa cô xâm khăn chùm rồi nhỏ miên cả rụp rùm cứ bị chìa bó rát bị chìa bó rát trong bàn cả rụp rùm bị bố khi ông bình chôl bị chìa bó rát nơi bê đang còn chàng này khi ông bình chôl bị chìa bó rát thả miên cả rụp rùm nẹ nà cứ chuyện nhé đại mình vô âm pi sạch ở riêng này vô bài này không tận tình cam của chị chấm nói mũi đại lục tăng xa ra lực tha lục quân sai thật nhom kiểu không mình lời na cái mình lang tê lời tăng bị đau một riêng bọc ấy nóng bạn khiêm sốt trai đời khay thì cho bạn lục lục quân sai tha lục chiều không mình lời hay lục sầm đại cầm phe bàn prà đời xa tại dùng không mình chơi mà prà này bàn thua ơi sầm đại cầm phe nâng rồi lấy tiền bạ nâng sụt tiền bạc cài để tiệt chấm nói tiếng ông ấy luộc bỏ sợi bẹp này bà
Ba lúc này dụ ra mình trai hôn sáng chặt tục xong đây rồi bác nhóm đã cho bánh trang ông bì ông bơ lụt chết ở rồi bác quát tha chỉ rương cho lời tàu vinh nhé nè xa ra tại quạt tàu quạt chắc nạc tàu hai quạt ai cũng về nhé nè được chứ này hai mình chăm bác dương tự cho lời ấy chả anh tê hai bác quạt mình toàn vùng về anh tê miền tại quạt chỉ mê đặt nòm khu khá bà rẹ chấm này tiệp sầm mắt tập hiệp tích sầm bầu tại là bạch khôi miền đàn chăng hai bà sân bà lộn này dụ ra mình trai hôn sáng chắc tục chùm ho nâng sạc cam mập hiệp ở đó bạc nhóm đại bà chăng bộ của mình này. Hai miên cô đang tại mùi cột cứ ca trong bàn bà chết thật bà tay chùm tàu can bà chết thật bà tay chả đặc bạc này rồi bạc nhóm bà sân bà lộn hôn sáng chắc thục tha chỉ rương chơi tàu vinh á hay cài mình bán á khi ông vô tha lục hôn san mình chăm bắt chi yếm cài thế vì buộc cài mình bán men tại sao tại khi ông ăn miên từ lục lắm nên buộc cùng mình đi đôi lục hôn san thế cứ ban chúc buộc tay từ rock pro chi thập bát tay hay khi ông cài bị chùm ho đại trong ban bị chi thập bát tay tu cùng mình đi giang mấy cài ăn lang men cái lại nè xông xa rập hiệp đòi smart tụ bây chỉ lục hôn san prai ấy yêu mà cài có cài ăn lang đây lúc quân sản trong vô thái quạt chắc bây tử quạt trong vùng về bệnh tình cả hai đại tha sắp đặt cầm tre dọc mình chơi đôi nhom một đất nằm chân bàn chỉ thua ơi bà ông rồi liệt bà hai số quạt tự tiến á tụm nón chia lúc này vô ran trai hôn sản quạt trăm mình chắc bà quạt lịch lịch tìm mối nhom ban chạy tranh pi sầm đặt cơ rong bia tăng pi cào cả bát chao chấm pi bòn tầm bay mà lẹ bắt to pi nước máu chấm ăn ban đằng chân âm pi bà ông thế và tụ bay chia bà ông ban chặt mà nước mới chấm nuôn ao chạy tôn chấm cả đói bàn tay chấm ban tu lú thà bà ông ban phước khó nào ở với đại thuộc chuyện chạy kia pi muôn máu được nhé bị ba nâng sợi sừng nội bài khăng na được chứ nhóm co mình vơ từ căn bà ông bình đại nhóm trả tranh pi bà ông tăng pi cao cả bát chân nào chân nam pi bòn bầm bay pleem pleem mà lên bữa tay sầm đại cơ rong bia lục sụp cốt sầm tu lục kru thân nạ chả ra chó tăng pi chân nam pi bòn đập bầm bay nội chân nam pi bòn đập bầm bay mấy tên tớ đập chân nam cao pi nhóm tranh pi bà ông ai cứ thân nạ trả ra cho mười năm pi đón á rồi hô tới đó nẹt mà niêng rồi ba lô sụp cốt hai nừng lô nẹt mà niêng rồi ba lô slap hai nừng lô sụp cốt từ tiên cái lái ní á lô này vô làm trai hôn sáng cua tại chết mà yên phong bê đa rụm lực tới đó xâm đạch cổ rộng bè mù là hai đá vấy ban chia xâm đạch cổ rộng bè cứ thân nạ trả ra cho pi đón khá nông mười năm hai sụp cốt nghi nghi bạc ni mù là hai đá vấy mũ là hai này cô thân ạ trả ra cho đài miên lệ khả nạ mơ tàu cụ ấy xong xáy ấp miên ca sao chiêu cho bà loạt tự tiện anh ấy tìm muối nhá tí tí khiêm sông rộng lực rương cha bàn tay tự cho nấu cao y bê đài lô ní dụ rõt bàn tay hồn sáng chui ai lô nhạc bàn chai bóng bái cái nạ bạc phôn xuân bệnh bê nô á rương đài khiêm đăng bà loa bẩm phốt sầm đại cơ rong bè hay nâng nẹ mà niêng ốc phà la nâng lúc này dụ rạt mần trái hôn sàn sọp khăn á sọp mẹn tên rồi hô tự đó lúc này dụ rạt trái hôn sàn dương sát áp bàn lưu tầng ốc nìa quả thà chỉ cần trông bây xa quả hào bị ạ cọ cọ ra nào bê đó hay sầm ấp ở bắc lục này dụ ra mình trai hôn sai ní nè khi ông sầm bên trong bên tây thác sầm ấp ở bắc quan nhé khi ông thua tuôn sầm đại cầm bẹ nơi bề đại bờ ông bằng cái cần nắp nơi ruột đom ran này tu lục bề nung lục nơi prati malaysia khi ông thác sầm đại cầm bẹ bờ ông mình cua yên chul sọc tì hay nên nẹt mình yên bà yên chul sọc mình ruột khuôn tì lục hôn sai khăng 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 na và tại khi ông mình chào ta cả slap rồi bác bà ông đòi xa cổ thân nạc trả cho ca sạp rồi bác nẹ mà niêng đòi xa cổ thân nạc trả cho đòi xa lâu khôn giai nế à nâng dương sơm kết bà thà vì ám miên ca sơm kết
bà ta khiêm tu sâm đại cửa ông bà bây giờ bà ông nào cần bà nào đó mà ra rừng tu tha lúc của tại thuê nửa dấu bài bí giả nửa dấu bài tí muối cứ to su nào cả rào bà tế nửa dấu bài tí bí cứ rô ca bằng ruộng này nẹ bà chia thật bà tay hay nâng khu nông bà tế xong ai bà ông nâng bà khiêm nào bê nông á đâm bây to su nửa dấu bài bà chăng tôi nâng ẩm bước phát đạt cá rộng bá lục này dụ rằng mình rảy hôn sản vì bước khi ông bán tu lục tha bà sân bà ông châu sớp cho bà nà chỉ vứt rộng bá lục mình công tê hay nhẹ mà niếng có bạn ai dạy xa chỉ vứt bàn đai hay tí bí bà lục châu sớp có kê kiếp mình ai lục thôi sẽ cầm một hiếp bàn đai mà lo hai miên tên đau cao sớp rô ca bằng rùm nè bà chia thật bà tài tư bà dốc lõ mình chăm bắt chăm ban ấy đi thôi tại bằng cố là robot này phải chia thật bắt tay chỉ bắt thiên kết tiêu chỉ anh chân tư cứ cướp quan hai xong rap kết tiêu robot bằng mẹ tên á rồi sang ba bằng ban joke dụ bao ní tàu ăn ở quán á một đôi pe ní bằng ắt sụt cột thì hay một đôi pe ní nè xong lại cầm pre nấu từ miếng sạc cái đàn nụ pull đó đây là được nông trại này dụ bài bật tu bấy chia sạc cái đàn nụ pull nu mình lúc lơ nè xem tiền có phần tay có chia sẻ cái đàn nụ bôn này nhẹ này dụ bài đàn mình ăn khoảng bàn mùi bà ông này thế nhé bà ta bà ông mình phương chăng bà ông trâu bụ nè đài kì kích ẩm bì phá bà giói mùi chùm nướn bình chô ơi chô trong sọc bình hay bà ông tôn chất chô trong sọc tì bà phót đâu khơi nhé bây để trông chô trong sọc trâu cổ thân ạ trả cho mùi cho nam bì đó hà cổ thân ạ trả cho nâng tiết sao đấy kì thu lọc xuống khi ông này chúng ban này gì này gì ông pi này vô bái rồi ba lục này vô làm trai hôn sản tha áo bà ông bà giặt bà giai nhà mình tên vì bước trong ban này gì vì khi ông pi mà nút pi nè tì muối cứ sầm lại cầm bia tì pi cứ lục bệnh đất cai lại trong ban tu sầm lại cầm bia ta mà rồi giặt mà nút mà nét đại kiếm square trong ban parap lục bệnh đất cai lại toa trong tha cả nã pa sòng kêu chết nâng trâu kê rụng liền hai kê riết cho mà rụng liền hai vì bước kê mà tục ai cú bà chênh khăn nấu dư tế hai bà kê rùm liê bục cơ đá kê trâu thua tục bục mà nênh mềm tên á và tu bây chư bà ông bần tôn ế rìa bát bà nà kê đau bục cơ đá kê trâu thua tục bục mà nênh cư dòng đá kê rùm bè nâng ngay xôm bà giặt khluôn ở mềm tên tàu thì mùi tí bí thư lục bà đất cảm lấy mù lại đây vì pro cái khai bộc cô đã miễn ethi pro khả năng nhiều bài nên khả năng sủng cung bài đáng nghe à thôi cao bằng ruột bằng ruột to to nên cái nạp bạc phải chi chuẩn bài hai rừng hai đại ca miền làng khởi nhé sầm lại cầm bẹt cút nào cho ra cho mấy năm pi đong số cốt trong này ai lục mà đất cam lấy năm pi còn đó bà mùi tàu kỳ bằng sầm lạp đang còn đào thằng ngày trăng được chưa nè ta nói sao khi ông rứ ta bà ông số cốt nói sao khi ông rứ ta cái nạp bạc đại đất nuông bà ông rồi liên đời sai khi ông rứ men tên tứ lục đi vô làm trai hôn san khuôn ai ai chơi sốt cốt đời sai nó na ai chơi bàn ta hai rồi liên đời sai nó na có ai chơi bàn này dạ vấn đề lục cầm sọc lục đi vô làm trai hôn san lục như vậy thà bà lục hôn san khăng rồi có sập sầm đại cầm bia rồi có niềng nẹp mình niềng ốc phò lá ta chăm bài ấy đại lục hôn san rầm lực tha quát chuyện này tranh đôi ao sầm đại cầm bia cả về chăn am ti pon bẩm bay từ thưa cả bỏ chăn out time từ tiệt lúc bà lúc đi vô ra bên trai hôn san bao sập đại tha tranh đôi ao sầm đại cầm bia từ châu ruộng bỏ chăn out ti pon bẩm bay bom ôn bị cha ra na mòn tích vô là nếu chăn am ti pon pram môi lục hôn san chui lục nhặt bẩn cháy áo ấy phương bạc bảo hà tùm lẹ bảo ông bí kà nạ bạc phôn sinh bệnh tăng bí chân nam bí bọn bảo mùi rò hốt đào cao ích bọc chân nào chân nam bí bọn bảo bấy cổng đào nơi chùm lũ hà rô viên xâm đại cổ rộng bảo nâng lô khôn sáng ngôn ngô khlắng nạ đôi cả đời này lô xong ràng xí nâng lô khôn sáng bạc cho bọn nâng chân ngôn ngô mình ai nị dây khí nịa ba nụ đi hai nét đại lục này vô ra mà thấy hôn san khăng hai khăng tiết khăng mệt tên nè sầm đại cơ rong bẹt nè mà điên ốc pala nè hai được chưa nè ta ao lôi sầm đại cơ rong bẹt tam na hay dùng xuống mơ này dây kềm bàn nè ao lôi sầm đại cơ rong bẹt tam na
tôm non chi lâu đi vô rồi mình thấy phun san ao lôi tàu cả nắp phun sinh bay và tại phun sinh bay pe nu cứ phun sinh bay đã đặt nom đòi lúc nhắc buồn chay tê mình bên phun sinh bay đã đặt nom đòi sầm đai cầm bèo lai về lúc cũng sốc tập thêm tới năm đi pon và mui nâng hơi đây để phun san khăn nên tay cầm bèo sang nâng hơi đây đây còn khúc khích chụp mui xoam nâng si cài rót thầm nói như mình chăng ấy sầm đai cầm bèo tua lôi bài na bị lâu quân san dừng xuôi mà tua lôi bài na sông bay tầm nhẹ tầm nông mỗi khi nhà miền phong nhóm nâng sông đai cầm bẹ bám chủ chế khi tràn đòn ông pi ca cầm nắp yết sát nội bài nội pe nu nhóm khmer men vận tải có tua bám ca sắp bắt tay bị bỏng đại có vận tải có anh tài tha nội bài đại nhóm bàn cúc viết môi chấm nuôn đã bị tua sông đai cầm bẹ nó viết mình pin chết mấy đất non môi chấm nuôn là không cần đạp bạn nội đam ra đất ai kêu bài giáo chẳng hai ban chỉ khiom bị chết tại tiệt tử nữa, vấn đề này dễ rừng lùi, khiom kết tha sầm đại cầm bia mình đang tự tuôn lùi bài ná pi lục này dụ làm trai hôn sai thế, con tái miên tại lục hôn sai, nâng lục nhạc bên trái bên tê để bàn trọp pi bằng, mấy cái thả bàn trọp pi bằng, nửa pê đại lục hôn sai, chui lục nhạc bên trái, ao thuế bạc para ha tụm lẽ sầm đại cầm bia nói chuyện năm pi bòn bầm mùi trop sầm bắt ở đâu bao sầm đại cầm bia đằng oh sơ thế đó trâu kia rụp ôu yộc nè na rụp ôu khắc trong mình đằng thế bắt là trâu kia rụp ôu yộc bà mình hôn sáng có cô cha hôn sáng ta hai trop sầm bắt ở đâu bao cả nã bạc phun xin bay đằng oh lẽ nói không đại ở đâu bao lục nhạc bên trái dừng khơi nhé lục nhạc bên trái rồi si ấy buổi mặt đó là lâu cùng miên lui trai mình chết oh thôi nội vô bài nó dân xua mới tại sao ấy cứ trop nó không cần đạp phun sân bay ấy tí sạ ca cần đạp phun sân bay nó nông bình nó khai miền này cần đạp phun sân bay miền tí sạ ca toàn luôn rồi bao luôn à mình tích nó chấm luôn tức lôi rob sắt liên đô la đã lúc đây thì rồi bao cần đạp phun sân bay nó tê nhẹ na ban phải giàu năng khi ông đang tha ta lục nhận bên trái ban phải giàu năng ta ai nhớ được co lục này vô rồi trời hôn sáng ban đài nó tê trong ấp đăng men cả lại năng quan tay còn tua pi phu bạc bảo hà nông hái sầm đai cầm bia nấu sao ta trop mà cả lại còn từ tầm nặng bảo ông nấu tu cổ hai tầm nặng bảo ông nấu tu cổ cào mà lụt từ tiền bị bộ ăn lôi thôi đi vô bài hai tụ ban lôi bị na bị lông này vô rồi mình trời hôn sáng nông ôi chết ta bẩm khoan bao kê đấy ta hành chăng nghe không biết sao chỉ ra được thiệp luôn ai nhưng cần mở cái bị bạ bỏ hà năm tí bọn bà mùi rồi hốt tất đó năm tí bọn bà mùi trung áo miên tùm nẹ tùm đoàn chú mùi lục hôn sáng thế ní chìa rương bất bà cót đai lục hôn sáng cua tại đăng chấm nói tí tí để chấm có con tại trong bằng hàng phong đại tam bất á lục hôn sáng gọt ba nơi riếp là bạch trong phát đăng xâm đoàn cổ rộng bà rương bốc rồi lùi tăng tí bà cát ổ rộng tháp bì bà chú năm tí bọn buồn mà lè bạn ta quạt phơ mình chênh sống đại cổng bếp được đặt nguồn khả nạc cảm bà ca ô lâm bách Campuchia hay sống đại cổng bếp lục thả trâu ca lùi đâm bây bùng rừng khả nạc cảm bà ca ô lâm bách chi phí xe vi xài bà toàn năng lục khuôn sáng bàn phát đăng lùi rồi biết toàn khuôn bạn ta sống đại cổng bếp thơ mời nhé bóng áp tụ lùi nâng tê hai rung lưu nâng ta ai ạc kẹt lý khá thị ca nây gần nạc cam bạc ca Olympic mọc bì gần nạ bạc bình chí chôn Campuchia rồi xanh ba xâm đại cổng bè tụ lùi nâng á tụ bây bỏ ông chạy trăm trâu gần ai nâng trâu lục hôn sáng hà bốc rồi lùi á bà nâng á lục hôn sáng nâu ta mình đang khuôn từ tiết á rốt là bách nâng nông ca phát đăng xâm đại cổng bè hai đời xa thể riêng là bách phát đăng mình ba nâng hai ban chỉ ao lục nhận quân trái phát đăng sầm đại cầm bia đường lũ tì sạc ca cả nã bạ phun sân bay hay thôi ở miền ca bay bạ cả nã bạ phun sân bay năng thế nhé là bay đâu bao lâu quân san được dân cùng nhóm khi đi tranh bao lục này vô rồi mình trai quân san hay mui bên tiền nhóm thua lư đai à đứng bẹp bòn đường lùi năng còn tay cày mau tì nhóm chân pi sầm đại cầm bia hay cày pi năm pi bòn bầm bấy bao nhiêu nào thái bỏng ban và cả chốt phơi nhiều bài mà đo này nè hai bà ông bà vớ mà thôi nhiều bài mình nộp lên đồng bà ông vớ mà thôi nhiều bài mình đứng trong lư đồng năng mui đai lục khuôn sáng cậu ban thì gì đai thà bà ông chạy lui lục khuôn sáng cào nô mà đăng mùi liên rưu pi liên đồ lá thì con tay ca chạy lui nốt lục khuôn sáng mình trong ơi
ប្រអងដាក់ពាក្យថាខ្ជិលឯងលោកហ៊ុនសែនថាប្រអងសុំឲ្យលោកហ៊ុនសែនជួយដើម្បីលោកហ៊ុនសែនយកខ្វះតាងទាំងនោះមកថាគាត់ជាអ្នកឲ្យលុយសម្តេចក្រុងព្រះក៏ប៉ុន្តែសម្តេចក្រុងព្រះថាខ្ជិលគឺខ្ជិលនៅពេលហ្នឹងលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនអត់ឲ្យទេណាអត់បានឲ្យទេនៅពេលដែលសម្តេចក្រុងព្រះខ្ជិលដូច្នេះយើងកុំចាញ់បោកលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនប៉ុន្តែរឿងខ្ជិលលុយលោកហ៊ុន
Đối chứ nè, lúc này dù rằm trái hôn sàn quạt lên là bạch hai bà lúc hôn sàn ai lùi xâm đạch cổ rộng bà đầm bây ấy chô rùm bọc nào chân nằm tì bọn bầm bây nụ mên á. Lúc hôn sàn quạt bằng sao phỏ tàng á, lấy bằng hai anh phỏ tàng máu. Lúc hôn sàn mình lỏng ngông chênh lùi rộp liên đồ la ai xâm đạch cổ rộng bà chô rùm bọc nào thay mình bằng sao phỏ tàng á. Mình chẳng lúc hôn sàn lỏng ngông bằng phốt, vì bằng đai là nà ai lùi cu bì chê nhờ bà khuôn tờ chô rùm bọc nào đòi mình bằng sao phỏ tàng á. Nhưng cái bơ từ mơ, vì ta bắt đầu chú quật là thôi chăng, mẹ nè.